nerededir? Madde bağımlısı aklı maddesindedir. Bilir nerede satıldığını, bulur yeni şehre gitse tekrar eder hikayesi. Gelen giden farklı, değişmez detay bir tanedir. İçgüdüsü bu onun ve onun bu ilginç virüsü. Bırakmaz hiçbir türlü peşini, tipsiz gözükür, kendine bakmaz, meşgul her an nakit düşünür. Selam verse 5 dakika kayıp diye üzülür. Algıları açık ama frekansı çok alıngan. Aklına iki şey gelir geçtiğinde yanından, ya memursun ya da gizli memur, belli kılığından. Kıllanır genç insanların favorisi saçlarından. Otobüs durağı camından arkasını kontrol eder. Başlaması çok olası paranoyak belirtiler. Kafa kıyak gezer, bilir bir ton adam ayıkacak. Atacak zarf bir ton oyun gözlerini kaçırarak. Madde bağımlısı nefes alan herkes. Bu hayat, bu dünya, içindeki her şey madde bağımlısı. Birini koy birini çıkar, değişse de maddeler aynı kalır, bağımlılar. Madde bağımlısı nefes alan herkes. Bu hayat, bu dünya, içindeki her şey madde bağımlısı. Birini koy birini çıkar, değişse de maddeler aynı kalır, bağımlılar. Sahip olduğumuz her şey bize sahip oldular. Paramızla satın alamayacağımız hiçbir şey kalmadı. Her gün dükkanlar gezer, madde bağımlısı arkadaşı gibi iyi tanır. Ünlü mağazaları, aldığı has farklıdır. Parayı tüketen kişinin papik gibi geçicidir. Bu yüzden devam edilir. Bir gün aksatılmaz kolay kolay, her gün dışarıdadır. Harcamıyorken de zengin gözükmek için kuşanmalı. Bir itibar söz konusu, korunması gereken. Satın alacak ürünleri resimlerle gösterilen. Aldığı şeyden anlayabilirsin onun özlemini. Misal kadınlardan konuşalım, çoktur parfümeri. Harcaması onun için, güzelliği çok önemli. Hissetmek ister üstünde karşı cinsin ilgisini. Erkeklerde durum farklı değil, tamam teknoloji asıl ilgi alanıdır. Ama kadın en derini alınır, laptop, webcam, bir mikrofon bağlan. Tamam bir ton şey var ama asıl olay buradan kız bağlar. Madde bağımlısı nefes alan herkes. Bu hayat, bu dünya, içindeki her şey madde bağımlısı. Birini koy birini çıkar, değişse de maddeler aynı kalır, bağımlılar. Madde bağımlısı nefes alan herkes. Bu hayat, bu dünya, içindeki her şey madde bağımlısı. Birini koy birini çıkar, değişse de maddeler aynı kalır, bağımlılar. Sen neye bağımlısın? Söylesene çabuk. Kafein, ha? Makyaj, olabilir mi? Seks, belki. Para, evet. Uyuşturucu, hayır. Alkol, asla. Seç beğen, hangisi, ha? Bağımlıyız hepimiz bir şeylere, yani huzursuz oluyoruz yanımızda olmadı mı bu şeyler. Uçuk gözükmesin, telefonsuz durabilir misin? Bağımlılık budur, akla ilk eroin gelmesin. Alışkanlık olur bazı davranış şekilleri, şiddetle büyüyendir kavgaların geliş yeri. Kendi iç hesaplaşmasından kaçmak için, insan meşgul etmek için kafasını gidip madde alacak. Herkesin maddesi başka, bazısının gösteriş, bazı ot, bazı bilgi, bazısının alışveriş. Herkes aldığında maddesini keyifler gıcır. Yoksunken maddenden gülümsesen sırıtır.